Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit de sa edision la. Gouvernman indien zame pa ti dakor pou rann piblik lakor konsernan devlopman bann infrastriktir dan Agalega, kontrerman a seki lopozision pe dir, se akoz enn kloz konfidansialite ki ena dan sa lakor la ki pa'nn finn rann li piblik. Se repons Premie Minis ki ti pe reponn a enn kestion pandan PMQT azordi dan Lasanble Nasional. A 31 mars dernie, 539 proze drin o kou 3,8 miliar roupi finn konplete, alor ki enn santenn ankour, se bann sif ki finn fourni par Minis Infrastriktir ki ti pe reponn a PNQ, lider lopozision. Kominote indou atraver lemond pe selebre Hanuman Jayanti, se nesans bondie Hanuman ki inkarn lafors, kouraz, bravour ek devosion. E kominote tamoul pe selebre azordi Chithirai Kavadi. Apre 10 zour karem, bann devo ti port lor zot zepol kavadi. Ek lor plan internasional, Parlman Britanik inn adopte enn lalwa ki permet expilse ver Rwanda tou bann demander dazil ki rant ilegalman dan pei. Madam, misie, bonswar. Gouvernman indien zame pa ti dakor pou rann piblik lakor konsernan devlopman bann infrastriktir dan Agalega, kontrerman a seki lopozision pe dir. Se akoz enn kloz konfidansialite ki ena dan sa akor la ki pa'nn finn rann li piblik. Se repons Premie Minis ki ti pe reponn a enn kestion pandan PMQT zordi dan Lasanble Nasional. Sa lakor ant Lind ek Moris la, so bi se promouvwar ek protez nou bezwin maritim. Premie Minis finn osi reponn a enn lot kestion de depite Ramphal lor Automated Fingerprint Identification System. Premie Minis dir ki lapolis pe solisit lasistans bann pei ami pou ranplas li par enn sistem biometrik. Lakor ant Lind ek Moris konsernan devlopman bann infrastriktir dan Agalega, li pa pou rann piblik akoz enn kloz konfidansialite. Repons Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth a enn kestion de depite Kavi Doolub. It is a matter of regret that the opposition here in Mauritius have, for quite some time now, been trying to instill doubts in the minds of the people and make believe that India has no objection to make public the agreement between our two countries and insinuating that it is the government of Mauritius which is reluctant to disclose the agreement. Let me say it most emphatically. The government of India has never, directly or indirectly, officially or unofficially, given its consent to make the agreement public. The opposition is acting in total bad faith and causing prejudice to the excellent and special relations that exist between Mauritius and India. A enn kestion siplemanter, Premie Minis finn enimer diferan ka kot dan lepase, konteni bann lakor ki ena enn kloz konfidansialite pa finn rann piblik. Li finn sit ant ot bann ka de Betamax, Jin Fei Tianli ek Neotown. Enn lot kestion de depite Dhananjay Ramphal, set fwa si lor Automated Fingerprint Identification System, setadir enn sistem otomatize didantifikasion par lanprint dizital. Premie Minis finn reponn ki neseser pe fer pou ki li ranplase par enn sistem biometrik, kom se leka dan bann pei ami kouma Lind, Lafrans ek Rwayom Ini. The specification of the new system have already been prepared by the Central Informatics Bureau in consultation with the police. This exercise has been completed on 16th of April 2024. Based on these specifications, the police is also examining the legal framework that need to be put in place for its implementation. The assistance of friendly countries is currently being sought for its implementation. Dan Lasanble Nasional azordi, Premie Minis inn fer enn deklarasion par rapor PNQ mardi dernie, kot lider lopozision ti deplor labsans pano dan soufler pou signale ki naze li interdi dan sa lie la. Li malere ki de dimoun inn perdi lavi dan bann sirkonstans trazik, me mo swet inform Lasanm ki deklarasion ki finn fer par lider lopozision li erone ek denide, selon sef gouvernman. Premie Minis inn montre prev ki ena de pano dan soufler pou apel bann viziter a pridans. Li finn osi anonse ki bann lotorite pou amelior bann pano. Mr Speaker, sir, I wish to make a statement to the House to set the records straight. Following the private notice question at our sitting of Tuesday last, during which the Honourable Leader of the Opposition stated, amongst others, the following, and I quote, "Because at one of the places, at Souffleur, where those youngsters disappeared in the ocean, I have confirmation that there is no sign whatsoever on the beach to say that it is dangerous to go and venture." Unquote. Mr Speaker, sir, it is very unfortunate that two persons lost their lives at Le Souffleur a few days back in such tragic circumstances. I wish to inform the House that the statement made by the Honourable Leader of the Opposition is erroneous and devoid of veracity, as I am informed by the Commissioner of Police that in the northern, eastern, western and southern regions of the island, including Le Souffleur, there are warning sign posts at public beaches indicating dangerous bathing where necessary. For the northern region, such signposts are displayed at Le Goulet, Côte d'Azur, Pointe aux Canonniers, Pointe aux Piments, Pointe aux Biches, Roche Noire, Ilot Bernache. As for the eastern region, the beaches concerned are Belle Mare, Trou d'Eau Douce, Quatre Cocos, Poste Lafayette, Bras d'Eau. For the western region, we have three such beaches, Flic en Flac, Tamarin, Le Morne. For the southern region, the beaches are as follows: Telfair, Le Bouchon, Blue Bay, Gris Gris, La Prairie, Riambel, Rivière des Galets, Pomponette, Le Souffleur. Mr Speaker, sir, I wish to point out that there are in fact two signposts at Le Souffleur as follows. One located at the entrance of Le Souffleur, which reads as follows: "Dangerous bathing, bain dangereux, deep water, eau profonde, strong current, courant fort." The second one, at about 5 metres from the first signboard and about 2 metres from the security wall, reading, "Dangerous bathing, bain dangereux." Mr Speaker, sir, the Honourable Leader of the Opposition wants to make believe that there was no warning sign at Le Souffleur, and I would therefore invite him to verify his information in order not to mislead this august Assembly and the public. And I am tabling also the list of places where there are such signposts and the photographs of such signposts, and people can see Le Souffleur where it is clearly indicated dangerous bathing. Mr Speaker, sir, these signposts would be enhanced and standardised with a view to including the distance from the danger zone. The concerned authorities are being requested to take appropriate actions in this respect. A 31 mars dernie, 539 proze drin o kou 3,8 miliar roupi finn konplete, alor ki enn santenn ankour. Se bann sif ki finn fourni par minis Infrastriktir ki ti pe reponn a PNQ lider lopozision. Minis Bobby Hurreeram inn osi dir ki azordi gramatin anviron 735 personn inn fer enn demann konpansasion, enn soutien siplemanter pou ofer. Li finn osi raple ki Premie Minis ti zwenn bann abitan dan Tranquebar yer. Dan so repons a Private Notice Question lider lopozision Shakeel Mohamed, minis Infrastriktir Nasional inn fer lepwin lor lavansman bann travay drin. Sou National Flood Management Programme, enn total 1742 proze pou bizin realize lor sink lane finansier. A 31 mars, 539 proze ki'nn kout 3.8 miliar roupi inn fini konplete, enn santenn ankor ek inn lans apel dof pou 150 lezot proze. Bobby Hurreeram inn osi koz lor bann travo ki ankour dan bann zone a risk inondasion. The Land Drainage Authority has identified so far 306 flood-prone areas, of which 62 have been declared high-risk flood-prone. 20 projects in those high-risk flood-prone have been completed. 13 are under construction and another 10 are at bidding stage. I wish to reiterate that my ministry has already implemented 539 drain projects and not 34 projects or any other number which is being misreported. In fact, for financial year 22-23, 34 new drain projects were awarded for implementation by NDU only. Kanta enn konpansasion a bann viktim, Bobby Hurreeram anonse ki an fonksion natir ek gravite sak ka pou donn enn soutien siplemanter. I wish to highlight that irrespective of the compensation payable to affected families and depending on the nature and the severity of each case, appropriate additional support is provided to these persons. For example, in the case of affected person at Temba, the Honourable Prime Minister himself had a meeting, met the families yesterday, and necessary measures are being undertaken to provide appropriate support and relief to them. There couldn't be any faster track than being received by the Prime Minister himself. Konsernan Port Louis, minis Hurreeram afirme ki bann mezir finn rekomande pou atenie linpak bann inondasion, ant ot konstriksion bann drin, demolision sertin pon ek rekonstriksion lezot pon, kouma par exanp Ruisseau du Pouce. Bann manm gouvernman inn fer enn konferans de pres azordi swit a PNQ lider lopozision. Zot finn dir ki trwa fami ki finn afekte par lapli toransiel inn gagn soutien gouvernman ek bann proze drin ankour dan pei. Konferans de pres bann manm gouvernman, Government Chief Whip Kavi Doolub inn revinn lor PNQ lider lopozision ek bann gro lapli ki ti ena wikenn. Dan lopozision, zot pe rod kapitaliz lor bann sitiasion parey pou fer de la politik de bas étage. Nou souligne ki y a pa lontan de sela, lopozision ti pe repros nou ki nou pe met larzan dan beton, alor ki ti pe anons tout enn seri de proze de drin atraver le pei. Donk, nou denons ankor enn fwa la demagozi de lopozision, alor ki nou, nou pe esey trouv tou le mwayin pou nou kapav amelior sistem de drin atraver le pei. Minis Komers, Doreen Chokori, inn koz lor bann proze amenazman ek de drin ki ankour. Ena boukou bann proze ki ankour, ki pa ankor konplete. Par exanp, kan mo regard, nou ena enn gro proze de drin dan larezion de Pointe aux Sables, de Camp Firinga, Debarkader. Le kou de sa proze la, se 194 milion. Enn tre, tre gro proze dan larezion de Les Salines, Monseigneur Leen, La Butte e tou. Akot la, le proze pe kout 843 milion de roupi. Me le gouvernman, ankor enn fwa, nou pa ezite, nou pa ezite, right, pou nou amelior lavi de nou bann sitwayin. Ena manm lopozision, kot zot desann lor terin, selman kan ena maler, selman kan ena inondasion e tou. E fransman, parski vinn dir ki nou pa'nn fer nou travay, sa li pa korek ditou. PPS Sandra Mayotte inn presize ki gouvernman pe soutenir trwa fami ki'nn afekte par bann gro lapli. Apre nou vizit a Tranquebar, le Premier ministre an personn finn tenir pou resevwar se trwa fami o biro mem du Premier ministre, kot li finn asir tou so soutien a se trwa fami la avek nou akote. Ena enn lopozision ki pe fer politik lor maler, lor ledo dimoun. Bann manm gouvernman inn presize ki bann travo ek bann proze pe kontigne pou fer fas a bann efe sanzman klimatik ki pe afekte lil. Koumansman seans parlmanter, Prezidan Lasanble Nasional inn fer trwa anons. Sooroojdev Phokeer inn donn bann non bann manm gouvernman ki pou sieze dan Financial Crimes Commission Parliamentary Committee. Se Joanne Tour, Nand Prakash Ramcharan, Tania Diolle ek Ashley Ittoo. Enn komite ki pou ena pou prezidan Salim Abbas Mahmood. Bann depite lopozision pou anonse enn fwa ki zot pou dezigne par lider lopozision. Sooroojdev Phokeer inn osi fer referans a enn lartik de pres lor redistribision bann plas dan parlman. Li finn refer a bann standing orders ki li dir li prevwar klerman ki dispozision bann siez se enn prerogativ Speaker. Sooroojdev Phokeer inn osi koz lor konteni enn let ki finn adrese a li e ki finn pibliye dan lapres. Fet Hanuman Jayanti ena enn gran linportans pou kominote indou. Bondie Hanuman, li enn inkarnasion de Bondie Shiva. Azordi, nesans Hanuman, li selebre an gran ferver atraver lemond. Hanuman, li reprezant lafors, lapasians ek devouman. Yer swar ti neviem zour an marz fet Chitrei Kavedi ki finn fer dan bann kovil atraver pei. Dan kovil Montagne dan Quatre Bornes, Premie Minis ti asiste a bann lapriyer ki dedie a Bondie Muruga. So nom pe rezone dan kat kwin kovil. Muruga, Tou-Pwisan, li onore dan sak not de sa bann sante devosionel la. Enn moman devosion anver Kartikey. Yer, pandan neviem ek dernie zour lapriyer dan kad fet Chitrei Kavadi, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn asiste a bann lapriyer. Bann devo finn al sir plas pou solisit benediksion Muruga. Tou le matin, 9 zour gramatin, fer enn gran yagam, abhishekam, poosai, tou zafer fini. Apre tanto, bhajanam, maha deeparadhanai, Muruga lettu kovil, tou dimoun kontan leve Muruga lettu kovil. Be samem enn sans, le 10 zour priyer la, tou vini, deor Muruga lettu, tou vini, sayo Muruga, kontan enn ti zanfan dan Muruga, Bala Murugan sa. Kontan lettu kovil, vini mete, vini gran mersi, touletan Muruga donn enn bon kouraz tou. Sala mete priyer bien, Muruga donn enn blessing, tou dimoun fini dile Muruga. Apre amene sa dile enn prasadam, tou dimoun done partaze, bwar dile. Apre ale lakaz, met samprani, servi annadanam tou. Apre lomatin, ena Idumban poosai. Idumban, gran mersi, the guardian de lakour, montagn, vini met enn priyer, tou pase bien, Karam Kavadi. Dan sa lapriyer la, ena boukou bann ritiel, notaman resitasion bann mantra sakre, larati, ek osi prezantasion de bann ofrand a ladivinite. Sak letap li permet a enn devo pou rant an kominion avek Muruga. Pandan sa lapriyer la, stati Bondie Muruga, bann la pran li an prosesion otour kovil, avan ki ena gran prosesion zour fet Chitrei Kavadi. Laswit, se apre enn poz pib. Suite à une réallocation de fréquences pour la télévision numérique terrestre faite par l'ICTA, la MCML procédera à une reconfiguration des fréquences sur les sites de transmission TV. Ce mercredi 24 avril, à partir de 16 heures, les abonnés desservis par la station relais de Bel Air devront effectuer un nouveau scan des fréquences sur leur décodeur afin d'avoir accès aux chaînes de la MBC. Si vous rencontrez des difficultés, veuillez appeler la MCML sur le 675 06 02 ou le 670 8599. La MCML s'excuse pour tout inconvénient. Lor plan internasional, Parlman britanik inn adopte enn lalwa ki permet expilse ver Rwanda tou bann demander dazil ki rant ilegalman dan pei. Anonse 2 an de sela par gouvernman konservater Rishi Sunak ek prezante kouma enn mezir for de so politik de lit kont imigrasion klandestinn. Nou get aster la nouvel letan, letan pou zoli avek bann niaz dan lest ek lor plato santral. Demin matin, letan pou niaze avek bann lapli atraver lil, bann lapli ki kapav okazionn loraz. Soley pe leve 6 er 23 ek kouse soley 17 er 52. Madam, misie, nou finn ariv alafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.